Lapor, Pa' Ustad. Apasa sabbhân arè, tarawih ta' tobâng, adarus padâ marè. Terros, pas arapa? Apamer? Polana ibâdâ? Bânnè dâ' iyâ, Tad. Bâri' kakè acaramah, soro apasa, soro jhâ' moghel, dhing amalla sala. Toju', toju', Cong. Toju', Cong. Sè la debat bhâi. Ah, pamèla karo ngadebat, Don. Sè pas taker macem bâdâ kèkèta. Toju'. Jhâ' kakè, Tad. Ta' asisten sakalè. Ah, apa asisten? Iyâ, bhânten kakè jiyâ, Tad. Bâri' bân satèya ta' padâ. Soro ibâdâ bâbânnya', dhing amalla sala. Ta' asisten. Bânnè asisten, Cong. Pola konsisten. Apa konsisten, yâ, Tad? Konsisten jârèya konsep istiqomah baru paten. Ongghuwân, yâ. Apa iyâ? Mè' macem ta' parcajâ ka engko', ta' yakin ka engko', dâ' iyâ. Dâ' iyâ rè ghâmpang rè. Misalnya, merah, ya tetap merah. Lain daripada i'rab, sewaktu-waktu akan berubah. Itu konsisten. Paham? Aslina dâ' iyâ, Cong. Kadhâng bâdâ orèng rèya dirinya merasa lebih alèm, lebih pènter, ibâdâ ta' toman tobâng, ta' toman bolong, ya, merasa dirinya lebih benar, merasa dirinya lebih suci daripada orang lain. Sehingga orèng laèn rè, wah, èangghep sala kabbhi. Mon jiyâ masalah atè, Tad, terro alèm ataupun enjâ', adâ' orèng tao. Beribadahlah hanya kepada Allah. Karena Allah tidak akan pernah memandang siapa pun orangnya. Mau itu alim, mau itu lebih alim, mau itu pejabat, mau itu kalèbun, mau itu sekalipun presiden, tidak ada nilainya di mata Allah. Karena yang ternilai di sisi Allah hanyalah takwa yang berada di dalam hati mereka. Tetap konsisten dalam kebaikan. Hidup asisten. Konsisten, kok mèla asisten malolo. Konsisten. Paham? Paham. Iyâ, iyâ. Iyâ. Iyâ.